ይሆንልሻል። እስኪ እጆቻችሁን ዘርጉና ወርሰሻል በሏት። ጌታ ሆይ እስቲ እንደዚህ በል። ሰፈሬን መንደሬን ልውረስ ነው አለሁ። ኢየሱስ በስታንቺ ኢየሱስ ያቤጽ እንደዚህ ብሎ ጸለየ። መባረክን ባርከኛል፣ ወደ ሰፊ መስክ ወደ ሰፊ ምድር አውጣኛል። ክብር ለጌታ ለኢየሱስ ይሁን። ዛሬ አንዳንድ ሰዎች እንደዚህ ይሆንላቸዋል። ታላቅ በረከት መለቀቅ ይጀምራል ከዚህ ሰዓት ጀምሮ። ለዚህ ቤተ ክርስቲያን ኦልሬዲ ይህንን ቃል የምናገር ወደ ሰፊ ገረለፈ ባላቲስ ነባሴ ደዋቂ ሲፊስታይ አሜን waan fudhadhu qaba edime waan fudhadhu qaba itti dabaleen fudhadha edime na fudhadha ari'atamu edime ari'atamu itti dabaleen ari'atamu edime ari'atamu waaqayyo gooftaan macca akkasiin jedha ammaa kaasee hin ari'amtu ameen hin barbaadamtu ameen furmaataaf taata ameen haleluuyaa labsii ilaalaal waaqayyo akkasumaan jedha labsii sirratti labsame garagalcheere dhugaadha garagalcheere yesuus inarraa garagaleeredha maal akkasiin jedha haleluuyaa Yesus jedheera. Akkasii faarfatan. Aanindu jireenya tan jiraadha malee gaarummaa gooftaa koo odeessa sheexana garaa ishii bobeessa. Haleluuyaa. Aanindu jireenya tan jiraadha malee gaarummaa gooftaa koo odeessa. Shetana garashi besa Haleluya waaqayyo gooftaan macca akkasiin jedhu ስሙኝ አንድ ሰው ላይ የታቀደ የሞት እቅድ ሲፈርስ አይቻለሁ ለብሲ ዱአን መተኮረት ለብሰን waaqayዮ ገለገልቼ ለብሲ አከሚ ሲፈካት ለብሲ ኢትመሪአተሜ ለብሲ ለፈውጂት እረድ ካን ለፈማሊት ለፎጂት ለማቆ ሁላችሁ ለጌታ ኢየሱስ ብቻውን ጌታ አሜን ዱአ አሜን አንድ ሁለት ሶስት ሰዎችን አየው ነመሰዲ አልከ ስረቲ መሪያተኒ ሀምቱ ቀበተኒ ሲሙሩ ፊዮቃነርድ waaqayyo gooftaan macca akkasnaan jedhe mani jalloota diikeera takkapaariya akkasnaan jedhe iyyata nama tokkooti iyya harme tokkooti iyya tokko dabalte waan isin jedha nama waaqayyo halkan dhufe waaqayyo akkana naan jedhe shukkutii akka baabbalee sana jalaa rukutuuf taana